Adong do di hata pandohan ni angka ompunta sijolojolo tubu na mandok, asing ninna rura, asing do i ikanna manang dengkena. Ia asing ninna luat, asing do nang di angka adatna. Manang di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, sinangkohi tangga ni balatukna, manang sipaihut-ihut ihur ni horbona. On ma na jotjot na masa, i ma di taringot di angka parjambaran. Jala judulna hubaen dison taringot boasa upa suhut ndang meret sian hasuhuton. Jotjot ma on di hatiha tonggo raja manang na ria raja. Ia di hata na jolo didok ma i pangarapotan. Di ulaon saur manang sarimatua ni sada na tuatua. Pajumpang ma dohot di angka sitombuk bulung, i ma hulahula manang na tulang. Sai jotjot ma on na gabe bahan diskusi jala marsungkun nasida boasa na somal di luat nami ingkon upa suhut ma ise raja di jolo. Ulu ma na gabe raja di pudi di taringot antara ni hulahula dohot tulang. Molo di luat nami na masa dipamasa hami manang na gabe andor sipaihut-ihuton sian angka tona ni daompung, naung somal diulahon hami holan di ulaon unjut, disi ma dipasahat manang na gabe ndang hita nampuna upa suhut. Las on ma di angka hata ni ompunta na gabe pinaihut-ihut sian bona ni pasogit. On ma alasanna. Ia di hatiha hita naung sohot manang di tingki manggarar adat na gok manang pasahat batu sulang, nunga tapasangap be hulahula marhite di angka juhut manang pagori, didok na deba parjambaran na himpel. Himpel ma dipasahat tu hulahula mardongan boli manang sinamot. Laos sian i ma ditopik nasida ma i gabe dipasahat ma taripar tu tulang sijalo tintin marangkup. I ma di na marlapatan. Dia adong di angka ulaon na uli haroan marharoan tu joloan ni ari on, tubu di angka haroan di hami na gabe patimbo parik ma di margana. I ma di naung tagarar marhite adat na gok dohot boli nang di angka parjambaran. Asa gabe sisada tangiang hulahula dohot tulang di angka ulaon na uli tu joloan ni ari on na gabe patimbo parik, na gabe hami ma suhut bolon marhite pininta ni ulaonta di tingki ulaon adat na gok di ulaon unjut. I ma jotjot hatana nihatahon di tingki adong di ulaon sari manang na sarumatua maradophon di angka hulahula na bedabeda luat dohot tulang. Laos mangihut tusi, dipasahat ma tu tulang. I ma tulang bona di tingki ama ma i na saur matua. Antong tulang tombuk ma i ma na gabe di hulahula sibaen tujung. Suang songon i nang sebalikna molo ina naung marujung, tulang bona ma di hulahula sibaen saput, gabe tulang tombuk ma di tulang. dohot na martujuan upa suhut. Ala nunga gabe sisada hasuhuton be goarna, ndang sidua hasuhuton. Jala i ma upa ni suhut somalna molo di luat na deba manang di luat nami. I luat Humbang sebagian. I ma dipatupa ise ma apala suhut bolon manang na sisada hasuhuton. I ma dipatupa di hatiha manambak. Jala adong do didok di deba luat udu i ma na gabe sipitu dai. Tetap di hasuhuton. Songon i ma saotik hatorangan ni taringot di parjambaran di hatiha sisada hasuhuton manang di ulaon saur sari matua nang di ulaon i ma di na mamasuki sibaganding tua manang dohot angka ulaon na asing. Alai hudok pe i, dati pe i, ndada na gabe on, gabe ondolan na masa di luat na mangulahon i ma upa suhut na so meret sian hasuhuton. Ndada na gabe ingkon songon on. Songon na hudok sinangkaning di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu, sipaihutihut ihur orbona. Jala somalna adong di angka hata pandohan antus ulu begu, antus ulu balang. Molo pe sai margogo hulahula dohot tulang, i ma hatana, ndada siganjangan be i, ala i do naung gabe andor sipaihutihuton di hasuhuton. Jala hita do na gabe mangaturhon. Las i ma hatahononta, molo pe angka sian buhu na asing hupasahat hami tu hamuna na gabe raja di jolo raja di pudi, hulahula dohot tulang. Las ma rohamuna di na laho manjalo. Naung i do gabe andor sipaihutihon sian hami. Songon i ma isi ni videonta di ombas on. Molo pe angka na hurang andor di angka pandohan, tongtong ma mangido panuturi iba di angka raja panuturi. Hatangkon pe ndada na ingkon maringkon. Jala tongtong mangido dukungan di hita saluhutna. Atik adong na hurang lobi di angka pandohan, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.